Ya baiklah, sekarang kita berada di Gereja Saint Thomas Kepayan. Sekarang saya berada bersama Ince Julius Isu, yaitu pengurusi di Gereja Saint Thomas Kepayan. Dan terima kasih Ince Julius karena sudi berada bersama kami pada hari ini. So kami ingin bertanya kepada Ince tentang sejarah pembentukan Gereja Saint Thomas Mo Kepayan ini. Oke, terima kasih dan terima kasih kepada kamu semua atas sudi untuk datang ke gereja Saint Thomas More. Sebenarnya Saint Thomas More Kepayan pada mulanya bukan di sini. Sejarah Saint Thomas More Kepayan pada mulanya ditubuhkan pada tahun 1900 dalam 80-an, 80-an dan bertempat di luar sana, yaitu di chapel ya. Yaitu Chapel Saint Thomas, Saint Thomas yang boleh menampung lebih kurang 200 umat saja pada ketika itu. Dan itu pun tempat itu telah diberi atau diberi pinjam oleh pihak kooperatif Kepayan yang bermurah hati memberikan satu bidang tanah, meminjamkan satu bidang tanah untuk dibuat chapel Saint Thomas. Dan yang seperti katakan tadi itu boleh menampung 200 orang. Tetapi disebabkan umat di Kepayan makin lama makin bertambah, jadi pihak gereja telah memohon tempat ini, seperti yang kami tahu tempat ini telah dipohon dalam tahun 1980-an. Dalam tahun 80-an tempat ini telah yang di Saint Thomas tadi chapel itu tahun 1970-an, 70-an telah bertempat di sana, di chapel sana. Tetapi disebabkan penambahan umat, mereka telah memohon tempat ini yang telah dipohon dalam 1980-an dan dibantu oleh pihak kerajaan dan juga umat-umat, dan terbinalah gereja ini, yaitu bukan lagi chapel tetapi gereja Saint Thomas More Kepayan yang boleh menampung lebih kurang dalam lingkungan 500 umat pada sesekali. Di dalam gereja ini terdapat apa jenis-jenis ataupun etnik yang ada di sini? Di dalam gereja Katolik Saint Thomas More ini berbagai umat lah, ya, seperti bangsa Kadazan, Dusun, Murut, Cina, dan juga berbagai bangsa seperti orang-orang yaitu berbangsa asing dari Timur, Filipina juga yang hadir di dalam misa kudus kami di Saint Thomas More Kepayan. Oke, terima kasih Ince Julius. Terima kasih. Oke, salam sejahtera. So sekarang saya akan terangkan poin yang pertama dalam kita punya instruction assignment, yaitu ringkasan agama yang terlibat dalam pembinaan gereja Saint Thomas More Kepayan. Oke, so untuk pengetahuan untuk pengetahuan audience, gereja Saint Thomas More ini juga merupakan satu gereja yang juga dibina bersama dengan padri-padri yang kehadiran padri-padri daripada negara Eropah, yaitu negara England. Jadi gereja Saint Thomas More ini juga merupakan antara satu gereja yang terlama dibina di kawasan atau daerah Kepayan ini. Jadi untuk ringkasan agama yang terlibat dalam pembinaan gereja Saint Thomas More Kepayan ini, untuk dalam perbincangan atau daripada orang-orang di persekitaran, gereja Saint Thomas More Kepayan ini merupakan gereja yang dibina secara perbincangan daripada padri-padri ataupun father-father, orang-orang ketua umat, ketua agama, kalau kita panggil padri ataupun father, dan perbincangan dan juga kerjasama daripada umat-umat persekitar atau umat-umat Kristen Katolik di sekitar Kepayan, di daerah Kepayan. Antara dua fungsi rumah ibadat yang telah kami pilih ini, yang pertama ialah tempat ibadat dan doa bagi yang beragama Kristen Katolik. Yang kedua, mereka juga di sini meraihkan peristiwa-peristiwa suci seperti Hari Easter dan Good Friday. Bagi fungsi yang kedua pula ialah pusat komuniti dan aktiviti sosial. Yang pertama ialah pusat pendidikan, iaitu mereka menyediakan tempat untuk mengadakan sekolah minggu. Yang kedua ialah bantuan kemanusiaan. Di sini mereka pernah mengadakan aktiviti bazar dan derma darah.
Bagian ketiga pula, mereka mengadakan aktiviti rekreasi iaitu sukaneka. Hai, salam sejahtera. Hari ini saya akan menunjukkan ruangan-ruangan yang ada di Gereja Saint Thomas Kepayan. Ini adalah pintu utama untuk masuk ke gereja. Disinilah dimana padri-padri akan berdiri dan duduk dan membuat misa kudusnya. Mesti kamu orang di manakah umat-umat itu duduk? Jadi umat-umat itu akan duduk hanya di depan mereka, depan Father, yaitu di sini. Halo, so di sini di mana choir akan bernyanyi bila misa kudus dijalankan. Ini adalah instrumen-instrumen mereka. Dalam ajaran kami ada sakramen pengakuan dosa di mana umat-umat akan memberitahu dosanya kepada Pedri. Ini adalah bilik Pedri. Ini adalah bilik di mana umat-umat akan masuk. Di sebelah saya ialah bilik di mana Father akan tukar baju untuk pergi ke jubahnya, dan di atas saya ialah lonceng. Lonceng ini memberitahu yang Father sudah sedia untuk mulakan misa kudus dan mereka akan ting. Jadi di sini di mana umat-umat akan duduk pada misa kudus, tapi ada saat-saatnya di mana kami akan suruh berlutut. Saya akan memberi kamu contoh. Seperti Anda lihat di mana saya duduk ini adalah ruangan khas untuk pelayan komuni, dan sebelah di sana adalah di mana ruangan untuk altar boys server. Di negara kita Malaysia, sekitar 90% penduduk Malaysia beragama Kristian dengan berbagai mazhab termasuk Katolik, Protestan dan Evangelical. Di gereja ini, penyebaran agama Kristen bermula sejak kedatangan penjajah Barat dan akhirnya balik Kristen. Komuniti etnik yang menganuti agama Kristen termasuk Eurasia, yaitu keturunan Portugis di Malaka, sebahagian orang Cina dan India. Etnik majoriti di gereja ini ialah Kadazan Dusun. Identiti etnik ini berubah dan tertarik kepada agama Kristen melalui pendekatan penyebaran agama Kristen seperti kebajikan sosial dan perkhidmatan. Agama Kristen penting untuk membentuk budaya dan masyarakat Malaysia yang berbilang kaum seperti masyarakat bukan Melayu di Malaysia. Keharmonian dan perpaduan dipupuk melalui toleransi penganut agama Kristen dan yang lain. Agama Kristen telah menjadi sebahagian daripada mozaik budaya dan identiti masyarakat Malaysia yang berbilang kaum dan agama. Penerimaan agama Kristen di St. Thomas More Kepayan, misi Kristen telah berjaya menambat hati penduduk pribumi untuk keluar daripada budaya pagan dan animisme memilih agama Kristen. Perkembangan gereja agama Kristen tetap tersebar ke seluruh pelosok negeri Sabah termasuk St. Thomas More Kepayan. Budaya etnik setempat mempengaruhi praktik agama Kristen di St. Thomas Kepayan melalui beberapa cara, yaitu kerjasama umat setempat dalam pembinaan gereja St. Thomas Kepayan, adaptasi dan integrasi, yaitu penyelesaian agama Kristen dengan budaya setempat, penyelesaian agama dan adat Trisam di Sabah. Salam sejahtera, nama saya Febi Nicole Chung Mei dan saya akan membincangkan tentang kitab suci yang digunakan oleh Gereja Katolik. Kitab suci yang digunakan oleh Gereja Katolik ialah Alkitab, dan Alkitab mengandungi dua bahagian, yaitu Perjanjian Lama dan juga Perjanjian Baru. Perjanjian Lama mempunyai 46 bahagian, manakala Perjanjian Baru mempunyai 27 bahagian. Alkitab Katolik adalah dasar iman dan moral dalam kehidupan seharian mereka. Kitab suci dibaca dan direnungkan dalam misa dan juga doa seharian mereka. Alkitab sebenarnya memiliki peranan yang sangat penting dan juga sangat besar dalam gereja Katolik ataupun agama Katolik, karena Alkitab memberikan pedoman kepada mereka dengan kehendak Tuhan. Halo, nama saya Tali. Siapakah ketua dan juga pengurus di St. Thomas Kepayan? Ketua lebih bertanggung jawab dalam memimpin majelis pastoral paroki. Tugasnya termasuklah menyelaraskan program gereja dan juga memastikan operasi harian berjalan dengan lancar dan menjadi penghubung antara gereja dan umatnya.
So, ketua di gereja ini ialah Bapak Uskup John Wong. Beliau memainkan peranan yang sangat penting dalam kegiatan gereja St. Thomas More dengan memimpin misa kudus dan juga memberi sakramen. Beliau memberi dorongan rohani dan memperkuatkan iman mereka. Dan juga pengurus di St. Thomas More ialah Encik Julius Isu yang berperanan sebagai ketua majlis pastoral dan beliau yang mengurus logistik dan keperluan gereja dan juga sentiasa memastikan semua aktiviti berjalan dengan lancar dan memenuhi keperluan umat. Okey, baiklah untuk tabung pula. Tabung ni, cara untuk kita mengisi tabung ni adalah melalui pungutan persembahan kasih. So persembahan kasih ni dia adalah pungutan untuk setiap ibadah. Namun dia bukanlah satu paksaan untuk setiap jemaat-jemaat yang datang. Dia lebih kepada berilah seikhlas mungkin, berilah sebanyak mana yang kamu mampu. Dia bukanlah satu paksaan. Jadi untuk tabung ni dia akan dibahagikan kepada dua. So pertama untuk misi. Misi ni dia untuk kegunaan pembangunan gereja, penyelenggaraan. Contohnya kalau ada sebarang kerosakan, so misi ni, bahagian misi ni akan digunakan, bajet akan diambil daripada bahagian misi. Seterusnya kita ada juga pastoral. Pastoral ni kegunaan dia adalah untuk menggaji pengembala di gereja tersebut. So dia juga boleh digunakan untuk menampung perbelanjaan tertentu, sebagai contohnya membantu pengembala tersebut atau father di gereja itu untuk membayar elektrik sebagai contohnya. So itu hanya sebahagian saja. Kini saya akan terangkan tentang perayaan yang berkaitan dengan agama Katolik. Nombor 1, Christmas, yang biasa disambut pada 25 Disember berkaitan dengan kelahiran Yesus. Nombor 2 ialah Good Friday, iaitu tarikh di mana Yesus disalibkan. Kemudian nombor 3, Easter, di mana Yesus kembali bangkit selepas disalib. Seterusnya ialah simbol kesenian rumah ibadat. Terdapat beberapa simbol kesenian di gereja St. Thomas More Kepayan. Yang pertama ialah atap gereja. Simbol ini diinspirasikan daripada gereja paroki St. Thomas More Kepayan. Atap sinonim dengan maksud memberi perlindungan daripada hujan, panas, angin dan sebagainya. Ia juga merupakan bahagian atas sesebuah bangunan. Simbol ini membawa maksud Yesus Kristus yang memberi perlindungan bagi umatnya dan memberi kekuatan serta kemampuan untuk menghadapi segala situasi. Simbol yang kedua ialah tiga belati. Simbol ini menggambarkan tiga prinsip gereja paroki St. Thomas More Kepayan, iaitu keadilan, kebenaran dan ketaatan. Simbol ini membawa harapan supaya semua umat di gereja tersebut sentiasa berpegang teguh kepada ketiga-tiga prinsip ini di dalam pelayanan dan kehidupan seharian. Simbol yang ketiga ialah salib. Simbol ini adalah lambang Yesus yang mati di kayu salib untuk menebus dosa manusia. Simbol ini diletakkan di tengah-tengah belati tadi bagi menggambarkan semua pelayanan dan kehidupan seharian dilakukan dengan berpaksikan Kristus. Seterusnya ialah pantulan simbol. Simbol ini sama seperti bentuk yang ada di atasnya, namun simbol ini diterbalikkan kecuali salib dengan membawa maksud dasar dan asas kepada makna-makna simbol yang ada di atasnya. Tiga belati yang kini berada di bawah membawa maksud Allah Bapa, Putera dan Roh Kudus. Akhir sekali ialah makna keseluruhan simbol. Selain daripada maksud setiap simbol yang ada, apabila semua simbol ini digabungkan, ia akan membawa maksud kasih dan kedamaian di antara umat yang datang daripada berbagai kaum di gereja tersebut. Walaupun pelayanan kaum, setiap umat yang berada di gereja ini memerlukan satu sama lain untuk melayani sesama. Hello, saya Dayang Nurfara Ain dan saya akan menghuraikan tentang pantang larang agama Katolik yang ada di gereja St. Thomas More Kepayan. Pantang larang yang pertama adalah tidak menyembah berhala, hanya menyembah Tuhan. Pantang larang yang kedua pula ialah berpakaian sopan ketika berada di gereja. Pantang larang yang ketiga pula ialah wajib mengaku dosa setidaknya setahun sekali. Pantang larang keempat pula ialah wajib menghadiri misa pada hari Minggu dan hari raya. Pantang larang yang kelima pula ialah perlindungan kehidupan, iaitu menentang aborsi dan euthanasia.